Kick! Shoot! Kick, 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 shoot! One more! 1, 2, 3, go! Shoot! Oh, Kuya Marik's turn. Oh, rest ka na, rest. Rest ka muna. Oh, go, go, go. Galing ni Kuya Marik. Kulong at Kuya Marik. Go, Marik! Kick hard! Hindi dahil sa sapat. Hindi. Hindi naman. Kala ko sa sapatos na rin. It's okay. Keep trying. Pag nabiyan mo na pag nagkayo yung first time. Yun! Hey! Hey! Hi, finally. Narinig na nila lahat ng words of encouragement kasi sinabi mo na eh. Before you shoot. Shoot! Now shoot! Wow! Takasan mo anak ha? Next time ha? Again. One. Basti, go ano ka ba? Ano tawag doon? Keeper? Keeper? Basti! Tara! Ay, go. Ay, go. Hindi yan nag-isip Oy, siya. oy, oy. It's okay. One more! One more. One more. Sige, try mo ulit. One Go, more. Basti! One more. One more. One more. Sige! Sige! Fit lang ha? Galing oh! Wow, okay. Wow! Go, Marik! Ang bilis mo dun ah! Ang bilis mo! One more daw. One more daw anak! Oh, Basti's turn. Kick the ball. Oo! The flash. Wow. Ang bilis! Go, Basti, go. Follow Kuya Marik. Nice. Ay, so dito Wednesday, hindi mo mag-isa. Wow! Last one. Mas mabilis. Pakita mo kay coach, mas mabilis. Like, di naman umiiyak siya gano'n pag kasama sa hindi naman. Pag gusto na niya, stop. Okay? Uy, Basti. Go, Marik. Ay, ni Basti, ikaw naman ako, Marik. Dire-diretso. Pinaggigilan ako din ko. Walang suka. Nakakapalit. Go, Kuya Marik. Water break. Water break, Kuya Marik. Basti.